Right, ke siphinde sinibulise babukele emakhaya ubulelani mabhokela from Zukani Media Production Company. Lapha ke ntoza kuthi ke kwindawo bathi ke kusebhongweni indawo ke kude kufutshane nedolophu yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Apha ecaleni kwami ke ndihleli ke no Mr Qamani ntoza kuthi ke silapha kwisikolo bathi igaba Initiation School. Wena mntu sibukele ekhaya masiqala ke simbuza impilo. Tata ninjani ngalemini namhlanje? Hayi tata siphilile manibulele wethu. Yes. Kuhle kumnandi. Nkosi sicinile siyaqhubha qha ngomsebenzi. Yes. Ilondo ninjani nina tata? Niyaphila nathi akhonto. Inkosi. Ngizawuthi qaba ngenxa yamaxesha kuba nawe usowuleqa. Sicela ke usinike umfanekiso ngqondweni malunga ke nesisikolo bana sisikolo saqala ngophi unyaka. Kwakutheni uzuqale esisakhono sihleka ngaka? Tata ngamafutshane andifuni ukuphosisa. Ndingathi esisikolo ndasiqala into njengephupha kuba bendisalusa kakade phaya emva. Ndabona into ba abantu ndiyabanceda kakhulu. Mandi involve noko isentana ethile. Sada sakhula ke sangaka endisajoke phambili ngaso uxolo abazali nomsebenzi wami bemhle. Inkosi. Ndivile ke komnye utata obeyobulela ke umsebenzi uthe wawenza omhle pha kumntwana bebezomthatha itlonto le uziva njani naxa kukho abazali abancomayo ngeliphulo lakho? Hayi tata ndiziva ndichwayitile kakhulu, ndiziva ndonobe ngaphakathi ngoba bingengobokuqala abo kudala bengena bephuma bamka bencoma beshiya udumo bemkenala udumo abanye ilondo nje kumnandi. Yes. Kuminyaka ezayo ufuna uyibona esisikolo siphi? Ndifuna usibona ndibawula usibona inqwele loba sibe semagqabini. Noko siphezulu kakhulu. Ngaphezulu kwalo mgangatho sikubo ngoku isikolo esi. Inkosi. Umzali opha ekhaya othi nami ndiyafuna ke nisise umntwana apha kuwe ngaba lonto leyo sisiqinisekiso na kuba umntwana nxa eze apha kuba uzabe efikele ezandleni ezikhuselekileyo? Tata umabhokela inyaniso iyiyo lo mbuzo wakho ndingathi uyaziphendula. Umzali uzawufika exolile kodwa umzali ndiyithanda indoba umntana angamfekethisi amyeke uziswe kum uza kumthatha ephilile kum. Alright ke sibamzana sibini ke wena mntu sibukeleyo apha ekhaya kuba utata ke uyaleqa asifuni ke nomlibazisa wena mntu sekhaya kwinto ezifana ke namakhasi onxibelelwano ungaba ukhona kwezonto? Zikhona ngoba kaloku ndikhona ku-internet enye yezinto leyo. Ezinye no Facebook ke mna ke andimphathi uFacebook nanjengomuntu omkhulu. Ndinayo admin wami uAsenathi kaQamane intombi yami leyo yokuqala nokugqibela social worker yena yiyo ke endiphathela lo msebenzi kwicala lwaka admin. Okay. Mna ndithi yonke londo ifolisha phansi ko admin lo mbule into ibuzayo. Alright. Alright ke sibamzana sibili ke ntoza kuthi ke phaya kutata ethi kaMandi sicacisela uvile ke wena mntu ke usibukele apha ekhaya ke Nkosi kakhulu. Ndihleli ke no Asi ongu admin wezisikolo. Manqala umbuzo impilo. Hello sisi njani? I'm good, thank you. Butwa munjani? Ndiyaphila nathi akhonto. Sisi Asi sicela kulento bana kwelixesha masiphila kulo siyazi bana kwinto ze technology ne. Ingaba apha kwesisikolo nenazo ubuxhakaxhaka into edibene ne technology into ezifana la let's say website ezumsekelo ne. Khasini kumfanekiso ngqondweni. Apha kwesisikolo siqale with nothing. Okay. Utata ebengasebenzisi administration engako ne because okokuqala besingenazo izinto ezifana ne obuxhakaxhaka. Uyabona? So kuba ngoku ndikhona ndaza nento ethi you know what, let's try something ezawukwazi ukuphuhlisa isikolo and also develop the school as well because sihamba kanye indaba yethu yokwaziwa siyaba ngo word of mouth. Oh, that's fantastic. Yes, so ibinoba right ndiyabona into bana ingangumbono omhle into bana omnye umuntu ongomnye angasibona njani esisikolo, angasifumana kanjani.
like ukudevelopa le website uthetha ngayo. Currently asikabinayo iwebsite, but siyaplana into bana kube khona iwebsite. Siyafuna udibana nabantu i-website developers abanokwazi usinceda in terms of developing the website itself, ibe into ekhoyo, so that abantu abakude basemazweni abafuna ukwazi kabanzi ngogaba initiation school bayibone the insight of what the school does. Kwiminyaka ezayo esisikolo sikatata ufuna usibona sisiphi, ngoba ndivile abantu abaninzi boMzantsi Afrika as much as ningabi nabo uxhakaxhaka, kodwa that word of mouth ngoyena utrenda kakhulu. Ufuna na usibone sisiphi esisikolo sakhe kwiminyaka ezayo? Ndifuna usibona esisikolo siphumelele, silento abantu abanqwenela into bana sibe siso, because as much as it's word of mouth, nentsikilelo zabantu abazikhuphayo emilonyeni yabo, it's a driving force behind, it's what pushes us singabasebenzi balapha kwagaba, because sisi department as much as ugaba ezimele eyedwa, but we're a driving force behind him. Kule minyaka izayo ndingafuna ubona isikolo sisemagqabini, rating number 1 apha eBCM, nesiko lethu lakwaXhosa lixabisekile ebantwini kanye eluntwini. Yes. Because as our logo says, Sidima Sakwantu, you'd find that ngoku indaba yolwaluko ayithathelwa ntweni uyaqonda, because there's different abantu baya kwezinye imiceli ezothina kwezinye i-departments, akusolukwa ngendlela yo lahlobo lakudala lo tata omkhulu bethu. Yes, lo tata omkhulu bethu. Kanti ngoku with how the school operates, it brings back la nhlonipho. Yes, and that sense of isintu uyayibona lanto. So inhle ngelo hlobo ndibona isikolo mna siphumelele emagqabini, sihamba ke phofu ngemigomo nemibandela ye-department, but also maintaining isiko lakwaXhosa. Yes. Alright, ke sibamba zona sibini ke wena mntu sibukela ekhaya phaya kusisi asi as uadmin ke walapha ke uyava ke wena mntu usekhaya basajongela ukhulu naxa ngoba bafuna usibona kwiminyaka ezayo, masithi in 5 years in 15 years ezisikolo sesidume kweli loMzantsi Afrika. Inkosi kakhulu sibamba ngexesha lakho ebabhizi phaya ekitchen babonele ubhizi kuya le nale nale. Inkosi kakhulu sisi ngexesha lakho. Inkosi kakhulu dala, ndiyabulela. Inkosi. Thanks. Molweni babukele emakhaya, uthethe Bulelani Mabhokela from Zukhali Media Production Company. Silapha nto zakuthi ke kugaba nto zakuthi ngale mini yanamhlanje utata lapha ecaleni kwam uMr Dokota ngale mini namhlanje uMbathana. Nsake qala umbuza impilo oqala. Ngwevu ngale mini namhlanje impilo injani ekhaya? Asiphilile kakuhle, sibulela imini enhle. Injani kuni? Siyaphila nathi akhondo. Tata uziva njani naxa umntwana ngale mina namhlanje balapho utata omkhulu bakhe omalume bazomthatha umntwana ngokuqinisekileyo bekungahlinca mncamncam ubuthongo, kodwa ngale mina namhlanje umntwana wakho nanku ngoku ubheke ekhayeni? Isiva ndinolichulumanco kakhulu uba kude kufike le mini umntana wam abe uphindela ekhaya ephilile. Ndiyabulela kakhulu nakugaba lo bemgcinela apha, naye ke uyavuya kuba igoduka namhlanje. Alright ke sibamba sano sibini ke kubantu abaphaya ekhaya ngale mina namhlanje bazabe kulomsitho umhle nabangazoba khona ngabarhalisele ukubathini. Uyazi kaloku xa uthiwa ngaba umntwana uyabuya apha kuye ke kubhiyozwe phaya ekhaya nelusapho kunye nesihlobo. Hayi ubhiyoza sizawubhiyoza, kodwa ke umgidi wona sizawenza kule veki zayo nge-23. Ngoko inkqubo yethu phaya ekhaya
namhlanje sizafika simxhelele igusha yakhe alale ifamily imvuke imiyale ke ngomso simnxibise ke emva kwensuku ezimbini silinde umgidi wakhe. Sibambisana nosibini ke into zakuthi phaya ku Mr. Dr. Ethetha kaMandi enkosi kakhulu.